Ачымазара аҿкы ковид аԥырҟәҟәааразы ареспубликатә штаб аилатәараҿы ажәахә хада ҟаиҵеит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Иара иҳәеит аҭагылазаашьа еиҳа ишыуадаҩу Аҟәа ақалақьи Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы. Иазгәеиҭеит ачымазара злаҽны иҟоу рхыԥхьаӡара шмаҷхаз, убри аан омикрон ҳәа изҿу аштамм змоу рхыԥхьаӡара ишацлаз. Аминистр иажәақәа рыла, амедицинатә маҵзурақәа зегьы русура дырӷәӷәоит. Ахәышәтәырҭақәа рҿы аамҭала иаанкылоуп аԥҟарақәа рымҩаԥгара. Еснагь аус ауеит ауаа адҵааларц ахьрылшо аҷаԥшьаратә ҭыԥ. Уи аҭел 0303. Уажәазы ахәышәтәырҭақәа ахәшәқәа рыла еиқәыршәоуп, актемр еиԥш иҟоу алаҵа алаҳамҵозар. Ареспублика ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоуп 162-ҩык ачымазцәа. Ирызхаша акислород рымоуп. Иҳәатәуп Аҟәа аҳабла ҿыц аҟны акислород ахьҭрыжьуаз анаплакы шыбжьысыз. Уи аиҭашьақәыргылара рнапы алакуп Урыстәылатәи аҟазацәа. Спутник V ҳәа изышьҭоу алаҵа ҟарҵахьеит 3483-ҩык, Спутник Лайт 1500-ҩык. Ареспублика асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик иазгәалҭеит, ачымазара аҿкы аԥырҟәҟәааразы иныхтәу ахарџь азы афинанстә цхыраара шрыгым. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аҳақьымцәа рџьабаа ахәшьо иазгәеиҭеит, аинфекциатә чымазара зхәышәтәуа рхыԥхьаӡара анмаҷха, рҩызцәа ишрывагылаз атерапевтцәеи, ахирургцәеи, астоматологцәеи. Аштаб аилатәараҿы иҳәан, омикрон ахыгара шымариоу, аха 65 шықәса ирҭыҵхьоу, мамзаргьы ахшара зцәа иалоу аҳәса алаҵа ҟарҵарц шрыхәҭоу. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит ареспубликаҿы алаҵа ҟазҵахьоу рхыԥхьаӡара 16% ишреиҳам, ишмаҷҩу асанитартә ԥҟарақәа ирықәныҟәо. Ачымазара аҿкы ковид зыхьуа ирызхаша ахәшәқәа ашьҭаҵарҭақәа рҿы иҟоуп, аха аҩны зҽызхәышәтәуа ирҭахуп хәыда-ԥсада ахәшәқәа рырҭарц. Шәара уи шәазыхиазароуп, иҳәеит Александр Анқәаб, анаплакы Аԥсны Фармациа анапхгара рышҟа ихы нарханы. Уажә иҟоу аҭагылазаашьа аҟны рџьабаа иацлоит ацхыраара ласы аусзуҩцәа. 2021 шықәса рзы дара 2400-нтә ачымазцәа ахьыҟаз инеихьан, аҩны ирхәышәтәхьан 1500-ҩык. Ари аҩыза аусура иацҵоуп иахьагьы. Ачымазара аҿкы иахҟьаны аамҭала иадыркит абжьаратә школқәа. Иахьатәи аамҭазы акарантин ахь ишьҭуп Очамчыра араион ашколқәа иаҵанакуа, Гәдоуҭа араион, Гәылрыԥшь араион, Аҟәа ақалақь. Уажә ҳгәы иҭоуп, асанитартә ҳақьым хада слацәажәахьеит, дақәшаҳаҭуп, егьырҭ араионқәагьы ҳгәы иҭоуп акарантин ахь ашьҭра, Аҟәатәи араион, Галтәи араион, Тҟәарчалтәи араион. Зегьы еицҵаны иуҳәозар, 104-ҩык ҳамоуп арҵаҩцәа уажәы ачымазара змоу, ковид 19 захьӡу. 144-ҩык ахәыҷқәа. Уи азы ишәарҭоуп, уи азы убас иҳаӡбеит мчыбжьык иалагӡаны амза 7-нӡа ашкол хәыҷқәа аҵарахьы иныҟәалаӡом. Алаҵа ҟазҵахьоу уҳәозар, 17,8% ҳамоуп арҵаҩцәа рҟынтәи алаҵа ҟазҵахьоу. Ҽазнык иаҵшьны исҳәоит, шәаргьы ишышәҳәаз еиԥш, аҳақьымцәа ишырҳәаз еиԥш, ихымбдатәиуп, ашкол ҭышәынтәаланы иҟалартә еиԥш, убри аҩыза алаҵа ҟаҵатәуп ҳәа зегьы ҳгәы иаанагоит. Аԥсны аиҳабыра ачымазара аҿкы ахәышәтәразы аԥара еигӡом. Сынтәа мацара ари аус иазоужьын 28 миллион мааҭ. Ианаамҭоу иршәоит амедицина аусзуҩцәа руалафахәы. Иааидкылан ачымазара аҿкы Аԥсны ицәырҵижьҭеи ареспубликатә биуџьет аҟнытә уи аԥырҟәҟәааразы иныхын 855 миллион мааҭ. Аштаб аилатәараҿы Александр Анқәаб уи алахәылацәа дырзаԥхьеит Аԥсны Жәлар Реизара апарламенттә хеилак аиҳабы Алхас Џьынџьал ихьӡала иааишьҭыз ашәҟәы. Уаҟа иазгәаҭоуп иҟоу аҭагылазаашьа ҳасаб азуны апарламенттә алхрақәа рымҩаԥгара аҿҳәара иахыгазарц. Аштаб алахәыла, Аҟәатәи апатологиеи атерапиеи ринститут аиҳабы Зураб Амқәаб иҳәеит, ҳаԥхьаҟа ачымазара аҿкы аҽарцәгьоит ҳәа агәҭынчымра шимоу атәы. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит, ачымазара аҿки аполитикатә зҵаарақәеи еицҵаны рыхәаԥшра шиашам. Агәабзиарахьчара аминистрра иалшо зегь ҟанаҵоит аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы, убри аҟнытә апарламенттә алхрақәа рыҿҳәара ахыгара аҭахны исыԥхьаӡом, иҳәеит аԥыза-министр. Александр Анқәаб даҽазныкгьы атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит асанитартә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Даур Инаԥшьба, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.